Бу түбэлтэни миэхэ убайым кэпсээбитэ. Ити быһа барылаан 2000 сыллар саҕаланыыларыгар буолбут. Убайым Никита кулууп үлэһитэ, удурук. Биир күн киниэхэ оскуолаҕа остуорастыыр доҕоро бу түүн солбуй диэн көрдөспүт. Никита соччо баҕарбатар да, доҕоро кинини онно-манна элбэхтэ абыраабыт буолан сөбүлэспит. Дэриэбинэбит оскуолата эргэ, инньэ сэрии кэннэ дуу, хаһан дуу тутуллубутча. Үгүс нэһилиэккэ билигин да оннук оскуолалар турар буолуохтаахтар. Дьэ дьуһуурустубаҕа тахсыахтаах чааһа кэлэн, киэһэ тоҕуһааһыта оскуолатыгар барбыт. Тиийбитэ, муоста сууйар кыыс тахсан баран эрэр үһү. Убайым кинини кытта биир-икки тылынан кэпсэтэн баран, киирэн аан хатаммыт. Кылаастары кэрийэн, батарыйалары бэрэбиэркэлээбит уонна остуорас утуйар хоһугар киирэн телевизор холбоон баран олорбут. Биһиги оскуолабыт уруккаттан бардааҕынан аатырара. Онон куттанан хоһун да, көрүдүөрүн да уотун араарбакка олорбут. Ол олорон утуйан хаалар. Түүн үөһүн саҕана уһуктан кэлбитэ хабыс хараҥа, хоһун уота суох. Хайдах-хайдаҕый диэн дьиктиргиир. Онтон арай дьыбааныттан туруохча буолан иһэн көрбүтэ, уун утары олоппоско киһи күлүгэ баарайан олорор үһү. Бэй эрэ, Ааммын хатыырга дылы гыммытым ээ. Хайалара киирэн, бачча хараҥаҕа саҥата суох олордоҕой дии саныы-саныы туран кэлбит. Ол икки ардыгар били киһитэ эмискэ үлүгэр ойон турар да Никита хабарҕатыгар түһэр. Хараҥа хоско булумахтаһыы буолар. Убайым тыын былдьаһан өрүтэ мэгийбэхтиир. Хабырҕатын хам туппут илиини араара сатыыр да кыайбат. Онтон эмискэ чыпчылыйах ыккардыгар хара киһи сүтэн хаалар. Убайым өйдөнөн кэлбитэ муостаҕа тобуктаан турар эбит. Хоһо хабыс хараҥа. Сүүрэн тиийэн уоту уматар. Ким да суох, уу чуумпу. Барыта хайдах эрэ түүл-бит курдук үһү. Никиитэ һуу хата түүл эбит. Ама ким кэлэн хабырҕалаабыт үһүнүй, баттаппытым тугун сүрэй диэн уоһун иһигэр ботугуруур. Сарсыарда буолуор диэри туох да биллибэтэх. Барыта тэҥҥэ ааспыт. 9 чаас саҕана оҕолор, учууталлар кэлитэлээн барбыттар. Убайым дьиэлээбит. Арай дьиэтигэр тиийэн сууна туран, сиэркилэҕэ күлүгүн көрүммүтэ, абырҕатыгар түөрт тарбах суола хаалбыт. Дьэ, онно эрэ киниэтин сааһыллар, куттанар, түүл буолбатаҕын өйдүүр. Ити кэннэ икки күн буолан баран Никита улаханнык ыалдьан балыыһаламмыта. Хата биһиги дьолбутугар киһибит өтөр соҕус буолан баран өрүттэн атаҕар турбута. Билигин кини баар, этэҥҥэ олорор.